O le a tātou tāpuai I le atua. Yo to wole atu, ona fua ina mai lea I a te autou. Yo to saili, ona autou mawai lea. Yo to tui atu, ona to ina I lea I a te autou. Wa ai se o le atu e maua eia, o le saili foi e loa eia. E to ina foi I le tui atu. Le a tātou wifo matatalo. Ua poto mai lau kalesia o lau nuu mau tangata. Ua mātou o mai leli ie I lau maota tāpua I nei. Se I whātau nuina o mātou tiute o lau sapati. Se iofo ina atu le tāpua inga I a te oe, moosi atu le taulanga lau whanau. A watu le vi inga ma le whanetanga I a te oe. A wā o oe o le atua mamalu ma le atua sili ese. O le tausia I mātou yaso malawa. Pei tai leli ie, mātou te langona le whātau waa I o luma. Mātou te iloa lo mātou ngao I whale nganga. O le ala leo mua I sa ili atuai. Mō le mawhutanga malou nganga pa ia. Ina ia whio mai e Taitaiina I mātou. Whamanuia la mātou tāpua inga nei. Ina ia whai uatu mea umalawa. I le whasili ina o le vi inga o lou suafa mamalu. Mātou tutalo mo le atu I le suafa o Iesu Keriso. O lo mātou wali I ma le whaola. Amene. Tu watu le mana atoa ma vi inga I le mesia le whaola moni. Ana langa tātou I lona suafa, au le mapu I le whanene. Aleluia, aleluia. O le viinga o le atua iwa sepulu manitas, o le a tātou pepese ai. Messia,
O le whaita wina o le tusi pa ia, tusi mai le whenga inga tuai, ke nese tolus fulu ma le lua. Ke nese tolus fulu ma le lua, whaitau whewa wai mai le whai upu e luas fulu ma le lua, e whangata mai le tolus fulu ma le lua. Ke nese tolus fulu lua, whewa wai ona whaitau mai le luas fulu lua, e whangata mai le whai unga. Pa whonga mai, o le a whetalai le atua mō i tātou. E ala i le whaita wina o nisi o ana a whionga pa ia. Ua ia tūlai fo i le po, ma awea nā vae tō lua, ma ana au auna whawhine tō lua, ma o nā tali e tō sifulu ma le tō tasi, ma lasi atu i le asanga o ia poka. Ua tua fo i a kopo e tō tasi, ma la whanga tua fo i ma le tasi tangata ua o ina o ina. Ua whapea mai fo i o ia, tu mai o au walu, a wā. Ua tali atu ia, o te le tu una lava oe, se i e whamanuia mai i a tea. Ona whape mai le o ia, e le to e ta ua lo ingoa o Iakopo a o Israelu. A wae pei o se li ua whinau i le atua a toa matangata, ma ua e manu malo. Ona whaingoa atu lea i Iakopo lea mea o Penieli, wā ua whapea ia, na o iloa ai le atua ua mawhesanga i lava, a ua lavea ina. Whaitau ma le whaiupo tolus fulu ma le lua, toa silasila le tusi mai le whangainga whou, o le evangelia na tusia e Mareko, ai Mātaio, i lona mata aupu e sifulu ma le tolu. Tātou te toe whaitau whiau wai mai le whaiupu e lua sifulu ma le whā, e whangata mai le whaiupu e tolu sifulu. Mātaio e sifulu ma le tolu, whaitau whiau wai mai le lua sifulu ma le whā. Se I whangata mai le whaiupu e tolu sifulu. The Gospel of Jesus Christ according to Matthew, chapter 13. We read again from verse 24 to verse 30. Ua sauni atu e ia le tas whata oto I a te ilatou, ua whape atu. Ua whatusa ina le malo le langi le tangata na lulu ina, le saito le lei lona whanua. Ua totongoa e le saito mafua mai, o nei loa I leo le titania.
whai atu lea o ia i ate i lātou. Ua whai le nei mea e se tangata wai ta mai. Ona whai mai lea au auna i ate ia, e te whinangalo ea mātou te o atu e vele e seina ia mea. Tu ia tūpulua pēr se ia o i le sele selenga. A o atu i ona po e sele sele ai, o te whai atu i le sele sele. Ia o tō mai whāpota pota mai le titania, ma o tō fusia i fusi e sunu ai. A le saito tō te whāputuina lea i loo whale saito. Ia whāmanuia i tātou e le tua, e ala i le whaita wina o nisi o ana a fionga pa ia. Ma ia tū maupea i ate ia le vi inga, nei se ia o i le whaavavau lama. Tātou toi vi ia le atua, o le pese lua se lau se fulu ma le fitu. Lua se lau se fulu fitu le pese, tu si sai loa ai le mea ua tātou le angai. Ma lona tau i te tau, le oti lea e whaavavau. Amen.
o le a tātou, a sangatu e tātou tālu sanga, o te tālo o le whawhitai, o le whātou senga, manisi o tātou mana. O le a tātou wifo mo te tālo i le atua. Le atua e, o oe o le atua mamalu, o le atua sili sili ese, o le atua o le ami o tonu umalawa, o le atua o le alofa ma le alofa tūnoa, o le atua sana tausia i mātou, e le ngata i le nāwa yaso o tuana i atu, a o aso umalawa o lo mātou wola, i le mātou savalinga i le nei ola ma le nei lalolangi, o lo mātou o iai nei. O le atua o lo whamanuia ina i mātou, i so se mea mātou te mana na oai, i le tino, i le mawhau whau, a toa malea ngā. Pāwhetai tele le atua, o na wai whātau nu umanuia la mātou tāpua inga i le nei tai au. E moni lava o tū, maanga e māsani ai i mātou, i le whātau nu uina o ngā luenga tau lou mālo, i lea sāpati ma lea sāpati. Pei tai ana leai lou whina ngā lo lofa, se manu ua le mawhai o na whātau nu uina le nei whā moe moe. E iai pia mala i iai whai ngatā, o lo pepesi fo i le wha mai i le atunu nei, ma le nei lalolangi atoa. Ai whawhetai tele le atua, o na oawa noa le lei e te au mai, e mawhai ai o na mātou poto poto i lo mota, se i tāpua i whātasi lau whanau, ma watu lo vi inga. Tu masalalau a mātou whiau mafuafuanga i le nāwa yaso, o e sāwhia ngai ma ngā luenga, o a onga le whanau e pei o na malo loi nei wā yaso. Nai ta māma tina mātutua, o lo whaia le whaiva o le tāpua i tutonu o mātou whale. O nisi o nai o mātou ainga asia si mai, o le whewa i ai whiau tau lau ngā luenga, meise o lau ka le sia. A whetai tele le atua. Wai ui na wholinga o mātou māsani ia mea uma. Pei tai o iai mala mawhai ngatā, o iai pua pua ngā whālewe lawe tutupu mai, e o ai le maliu ma le oti mātou te le mai loa. Pei tai o lou alofa whaasafua, o le alofa e launga tasia ai tangata umalawa, o e mātatau i a te oe, o e fo i e lei loa lau o fio, o e ua talitonu i a te oe, ma e le talitonu i lau o fio. E tutusa uma tangata i lou alofa, ma lau tau singa i a i mātau. Mea le whawhetai tele le tua. Mawalunga le awina o le masina i le nei ka le sia, ui na mātou le mafuta malau o wauna tō fia ma le whaletua. O na o malo longa e pei o na iai whawai o le ka le sia. Whawhetai o talitonu o lo manuia i la ua, i lau tau singa alofa, whea lava le tulangi o anga atu iai. Whawhetai lo alofa ma lo wanga le lei, mawai se malo longa, mawa se whasilinga malos, mo le whiau ma le ngā luenga, ua e te tofi ma wala awai i la ua. Ma walunga foi le awina o le masina, sunga i ali o ao, o e o lo whengai ma le wholo whalaina o le tala le lei, o e o lo lango sua i le ngā luenga, i le whaalua luina i ona tūlanga uma, ina ia ngā solo manuia lau whiau, ma le ngā luenga ua e te tofi ma wala awai. Manuia poutu toa o le ngā luenga i ali i matamai tai.
tia kono lo lango sua, ma vea mato manga o le nei au. I le tau tuaina ma le ati nae, i le tu I fafo ai maise, o le ola whale nganga o lau whanau. Mātou whailoa I foi manisi o nai ainga, o wō mai masani o e o whātasi, ma tāpua I mai ma mātou tāpua I whātasi, I le nei tai au. Whawhetai tele le atua. Whawhetai lo walofa, o au whamanu ianga e tele, e le masino ma le lanu I a mātou upu, ma mātou whamutalanga. Mātou whawhetai I lo wanganga pa ia, lo soasoa ni mai lo mātou vai vai. Lo na whaloto te teleina I mātou, mātou te tawivi ai pēr, ina ia whaia lo whina ngalo pa ia. E mai se I le ati na e o lau tala le lei o le whaola tanga. Ina ia whaola ina nganga o tangata. A wā o lo whina ngalo moni lea. Sili la mātou whawhetai ta mā. Ona o lo walofa sili ese. E alai lo walo pele o Yesu ke riso. E ui na tōtasi awe a ui na mai. Ua tū lava o na mamalu I le langi. A wā fio mai peise tangata whātau wā. Ua soifua maola I le nei lalolangi. Wā o oina I mātou I lo whina ngalo moni. E maise o apoapoa inga matula whono mātou te sāba vali ai. Ina ia manuia o mātou wolanga. Whawhetai tele le atua. E le lava mātou upu e sulai lo walofa. Ma lo wanga le lei ia I mātou. Ta wia I na mātou whapea atu. Ia tū mau pēr le vi inga o le whamanu. Ma le whane tanga I lau o fio. Nei se io o lava I le whawawau. Le atuae. Tau tino atu o I mātou o tangata anga sala I o ruma. O le nuu e se pēr I o ruma. O tangata e fulu I tua pēr I o ruma. E whemou moa I o mātou o langa. O mātou whaalata lata I a mātou upu. A o mamau lava o mātou loto mai a te oe. E le aifo I se mea o lilo I lau sila mai. Ua e o a I o mātou tangata lilo. Ua e sila fia mea umana. Mātou te tālo ma le loto whamau lalo le atua. Na se I bawai atu. Na I vai aso le whamanatu ina. O le maliu ma le toe soifua manu malo mai o Keriso. I le tunga mau ai mai se. O le sātauro ti ngā ma le whaingata. Lea mātou te sulu whai atu I ai. Ina ia e alofa. Sina mataua o le totapa ia o Keriso. Se I whaama mai nai I mātou. Mai le tele ma le anu anoa I o mātou vai vainga. Ai mai se o mea wa mātou tō I lalo ai pēr. I le ali I o le lalolangi. Ai mai se o lo tātou wāwhia ngai malau fio. Le ali e le ai so mātou manos. Vanga nā lo wanganga pa ia. E whesoa soani mai mātou te malo losi ai. Mawai lo mātou mafna whana. Mawai lo mātou file mū. Mātou te sauni ai foi e tawivi pēr. Ma whinau pēr. Mō le mea sili. Ina ia vi ia lo suafa mamatu. Ta mā. Ia e lofa whamanuia. La mātou I whonga nei. Wai sila mai lau kālesia. O o ti a kono, ta māma tina, o le whanau te le vou, nā I wō mai masani, o e wa mātou tāpua I whātasi I le nei aso. Li lingi mai au whamanu ianga mo I mātou, I le tino,
i le mafau atoa ma le anganga. Tofu i mātou ma tiu te mawhaiva, ua e te tofi ma wala awi na ai o mātou wa. Ia e lofa le atua o tangata vai i mātou. E le ai fo i se whaau tauta i o mātou loto. Vanga nā le whesoasoani mai e lo ngāma pai. Whesoasoani ma whamanuia le kālesia. A whenga iai ngā luenga te tele mo le ati na e ma le tautuaina o lo whina ngalo. E peo na e wala awi na ai i lātou. Ia lātou maua le fia. Ia lātou maua le loto te tele. Ia lātou maua le onu sai ma le file mu. Kuru lima whātasi ai le ngā luenga. Ina ia manuia le ngā solo i luma o lo whina ngalo. Leli ie whese taimi o whese aso. To e taliu mai ai lau o ona ma le whaletua ma le ai. Ia maua se wheiloa inga fia. Wha wau le ngā luenga. E peo na e ta tofi ma wala au i nai. Mātou te talo whapitoa mo le kālesia Samoa mana whona tanga. Tali tonu wa le mawhai ona whātau nuina. Ona o le wha mai wā fia ai Samoa. Whapea fōi atu nuu unu maa. Leli ie, mātou te lafua i atu i lou ngānga pa ia. Ina ia taitai whono, na te saunia whaai unga le lei, ma manatu le lei. Ina ia manuia lau ngā luenga. Ai maisele ngā solo i luma, ole e kālesia. Manuia leu whai ngā luenga, ma senga o toi ina o leo whainga luenga whai whi au. O awao mati a kono, ko miti ese mai lato uma. O e lo ngā lue mo le manuia o la ngā luenga. Ia iai lo walofa mau wha manuia. Tālo pēr mo le whanau leli ie. O i lato lava o le lumanai o ainga, o e kālesia o nuu mātunu. Mātou vaia, nisi winga, ua tūla i mai wā fiai nisi o whānau iti. Lea tu ai, ia e lofa whesoa swani, ave ese o lātou wola mai ia tūlanga, ne ia whaina i lātou a o iti lava. So swani i tiute ma whi au, ma ngā luenga mātua, wha file muina, o le wha tonuina, ma le aoa oina o whanau. Ma ia taita i atu i ate oe, e manu i ai o lātou wōlana. Manu ia nai whanau o le kale sia nei, ia lātou maua le iloa, o le matau i ate oe, o le amatanga leo le pota. Ia manuia o lātou o langa i le lumana, ia whai matua o le kālesia. Mātou te tālo le li ie, manatua le lalolangi pua ngā tia. Whetawai o nisi o malo te tele o le atunu. Tō tele tangata o whesulua i solo, o le aini mea no nofwai. Tō tele o fia ai ma fia whainu, o tele o mawhatia ma o ave sea o lato wona. Lea tu wae, o oe lava o lea lii o le file mu. Nā o oe mawhai o na file mu ai, le vātau o tangata ma lau whanau. Ia e lofa, whesoa swani ma whawhile mu ina le lalolangi atoa. Le wha mai o lo pesi pēr le li ie, ia e lofa whesoa swani ia o wona. O lo whea ngai ma le ngā luenga. Se i tau fo i ai le nei whawhi tāot. Whasauina le soifua ma le ola o lau whanau. Manuia whe au ma ngā luenga o le nei vai aso. O le a whenga iai. Whetalai mai lau fio ai mātou whalongolongo. Sa aunia fo i mātou mo le tango atu i lo tino
ma lau toto o le whātusa pa ia o lau soifu au fwoi na mai. Mātou ai mwhinu ma le talitonu ato toa o le mea ai lea o lo mātou whaolai. Nisi o mātou tālo te mā, te le nisi mea le iole atuai. O mātou loa wa e si le fia mea umalau. Mātou tālo e ala i suafa o Jesu Keriso o lo mātou wali i ma le whaola. Amen. O le a o ina le tātou tāula. Tātou tālo mō le whoa. O se tasi le nei vaenga tāua o lo mātou wola tāpua i a te oe le li ie. O mātou tāuranga ma mātou whoa i ofo i nātu i lau whio. Mātou wha moe moe i a vea nei tāuranga. E whesoa ni ai mō le ati na e o lau ka le sia. Ai maise o le whalau te leina o le tala le lei o le whao le ta. Ia e alofa talia mai e mātou fōa i mataulanga e le ngata i le nei aso a o aso umalama ua mātou whaitaulanga ai i lau whio. To e whafo i atu o umanuia i lau whanau e pei o na lātou fōa i mai. Ma ia mātou mana tua i pēa
Le foa I sili ese na e saunia. E ala I le soifua pa ia o lo walu pele. O Yesu Keriso. O lona suafa ua mātou tatalo atua I nei. Amen. O le viinga o le atua se lau luas fuluma le tolu. Po le se lau fitus fuluma le valu. Tātou pese le viinga o saungia.
le I tautala I se upu mai le fionga pa ia le tua. Taitaiina ai se mawhauwhaunga whale nganga. Mo I tātou le nei tai au. O te umoli atu le nganga whatalofa ma le whawheiloai. I le paia o le kalesia. E wina tātou le mafuta ma lautou whawhengainga. Sunga ia whatunai ma le whaletua no lo whengai ma lo longa. Ia e whawhetai. O lo maulunga pēa le alofa ma le anga le lei o le tua. Sunga ia li ia wao ma lautou whionga I te akona li mta maitai. Ia whapea foi nisi o wō mai masani. Nā ia inga o tātou tāpuai whātasi le tua I le nei tai au. E o lau foi nai tātou whanau. O le launga I le suafa ma malu o le atua le tamā, le alo ma le angang sā. O le a maua le matua ma le tusi o Kenese tolu sifulu ma le lua, a le whai upu e lua sifulu ono, o lo o iei upu e fia whao ngā ina e whai ma matua. Ua whapea mai foi o ia, tu mai o au walu a wao. Ua tali atu ia, o te le tu una atu lava oe, se ie whamanuia mai I ata. And he said, let me go, for the day breaketh. And Jacob said, I will not let thee go, unless thou blessed me. Strive and aim for the blessings of God. Se whai atu nai upu ia mo nisi o le tūpulanga talavou, tunue o ngāmo I lātou. Jacob knew that only God can help him survive the anger of his brother Esau. His issue is not his personal welfare, but the safety of his wives, the safety of his children, and the safety of his family is at stake. A physical battle with Esau is out of the question, and therefore must engage the help of the Lord for protection and for blessing. The encounter of Jacob and the Lord at a place called Peniel was a spiritual encounter or a spiritual engagement in prayer and counseling for the whole night. Even at daybreak, Jacob was insistent for the Lord to promise a safety and peaceful meeting with his brother, plus a long and prosperous life for himself. The Lord not only gave him what he wanted, but sealed with a new title named Israel, which became a national and universal identity for the people of God. Israel literally means wrestle or struggle with the Lord. This is a useful reminder of an advice from Jesus Christ from his Sermon on the Mount, chapter 7, verses 7 and 8. Jesus said, seek and you will find. Knock and the door will open. Ask and it will be given. Now, if Jacob can do it, I'm sure we can all do it. It's just a matter of living a prayerful life. That's all we need. Keep praying. Finau matawivi mo whamanuyanga le tua. Ao ina mawhanawhana se mawhtanga al se ainga. E le mawhai ngō whio na te tea ma motusia le mawhtanga. Ai mai se pe a whai o se mawhtanga
wau tau sanga. Pe a whai fo i o se ainga na a mata mai le mativa ma le le ai o se mea. A o lea ua manuia i le tele o le tamao a inga fo ai mai. Na mata fo i se tangata e tō tasi, a lea ua tō se fulu ma le lua le whanau. Tō a whaa wā, ua le masino le tele o au auna. Ua le ma whaitau lia fo i le au whai o lafu manu. O whanua ma ele pule ai, ua o i tawhatawha i langi. Nalu o se tangata sulu whai le fiaola. A lea ua ma losi mati aa, ua peise a sini o le vao. Ua poto. Ua ata mai whaiva o le tausi lafu manu ma le whaia o whatoanga. Ua whaalo alongia. Ua amana ia e le tō tele o tangata o nu ese. O tangata whai mai sa le maasani ai. Le ngata i lea. Ua vaai o na mata. Ma ua tofolo na o langa i le sua malie o lana tautua ma le au nanga sa whaia i nuu mamao. Ma nu ese sa au mawai. Ua vaai i fua ana ngā luenga, ma ua timu ia i wanga o whamanuianga, mai le ali. Peitai, o le tama e nofo ai olo. O le tangata e nofo ai olo. Le anga o Iakopo o le tama o le fuafuatanga pa ia, a le atua. O le tama na ave i pātana rama e whawhai lele mai ai. Ma ta pena mai ai i nalo na ola, se i whaau le finangalo pa ia o le atua. Lea na fua mai i a upper amo ma isa aku. O taimi fo ia le atua e le tō loa e se tangata. E le ai e le tō loa e se isi. O lea fo i waanga atu le finangalo o le ali. Mo le whātaunu uina o folanga. Folanga ia na whai ia upper amo. O le ana maua se whanau tō tele pe i o whetu o le langi. E pei foi o le one o le sami. Tasi foi o le whanau. O le amanuia ai. A inga uma o le lalolangi. Ai ai winga tāua. Ai ai winga le lei. E pei o leola finau, ma leola tawivi mo le mea sili, o le tangata le nei o Iakopo. E au i nā o a oina ai i tātou. Tūlanga ese ale finau ngā Iakopo ia. O nei whai mai e amata mai ai le manawa o lona tina. Whai mai e whanau mai o lae uu le muli vai o lona uso matua o e sau. Ai o le mea lea nā laina whaingoa i a Iakopo. E peise tangata o lo ta haofi atu lona uso ai mua mai o ia i whafu. E whaawinga e nisi e whapea. E ui na muli mai i Iakopo. A o le pule o le ainga lale uu i ona lima. Na vave ona taunu le nei valo anga. Ina ua whaatau atua e saulo na tofi ulu matua ia Iakopo i leipu mea ai e tasi. Ia le tala o tau si le fia. Ai tā ua le tofi ulu matua. A wā o loo i ona lima le pule o tangata atoa ma mea tō tino a so se a inga. Na te maua fo i wha manu ianga o le mamalu o le a inga. Le ala le masani ai o na tātou whaalangi le ulu matua o le a inga o le alii o a inga. Le ala fo i le ana lango ai e le tina o Rebeka
le whinaunga ia kopo ia maua whaamanuianga mai le moenga o isa ako lona tama a o le ioti o ia. Whai mai ua sauni le lei e le tina, le kuka ma le tau mawhatanga manongi mo le Taitaiina, atoa ma le ofu tau fulufulua mo ia kopo nei mea ua mate ia e tama le tupua. Ona le au manu le ai au mala e pei o le sailinga le atali o le la. Talo fai le ite asitoina o Isaac. I lana whaalongo o le leo lava o le leo Iakopo. Ai tango atu i le tino e moni lava e tau fulufulua o le tino o lona atali o Esau. Lea ua moni se tasi manatu. E tau nuu tau mawhainga uma pe a whinau whaatasi ma le atua. O te toi whai atu, e tau nuu tau mawhainga uma pe a whinau whaatasi ma le atua. Whai tio nisi, whai mai e whai tama whaapito tina Rebecca. Ai manatua foi, o Esau, o le tala le tuspaia o Esau, o le pele to atasi a le Taitaiina o Isako. Paulava le sasi o le atali, ona ua whai a wā i whawhine kanana. O whawhine whapaupau o kanana. O whawhine na whasae le tua, le ainga o Abramo na papai atu ma whauo iai. O le whailonga le nā, o le leu stai, o le nei atali i ona mātua. O le whailonga foi, o lona li liu ese, o lona alu ese mai le atua na wala wina lona ainga. Le atua na wala wina Abramo o Isaako, le foi o le o atu ia Iakob. A lele o li liu ese ai, le tama o Esau. Le ala le na awina ai e le atua Iakopo i o i Patanarama. E le ngata o le ele o Suria lea na wala awina ai Abramo le tamao le au whatua tua. A o i nei o le a whengai ai Iakopo ma se vaenga tele o lana tau i vinga ma le whinaunga mo le whinangalo le atua. Sili atu i le luas fulu tau sanga o au na Iakopo mo a vae to wha, ma le whanau e to se fulu ma le tasi tama, ma le teine e to tasi. O se whinaunga nei longa foi, o na whaamanuia e le atua. Na matua li lingi mai iai manuia o le atua. E ui no mai whaatasi nei whaamanuianga, ma le tele o tofu te whonga na whengai mai ia. Tele le pepelo tangata ia Iakopo. O le wha ole o la pana ia te ia. O le whawhaunga o tonga fiti le anga, o na o le loto ma le tuina nau, i le oa ma le tamau ainga o le ola nei. Ia, moni a. O mea iai manuia o le whanau o le atua. E loto lotoi ai foi i nā ma Satana. O mea iai manuia o le whanau o le atua. E lotoi ai foi i nā ma Satana. Lela leo le tau fiofi ma mau. Tau fiofi ma mau e la pana i Iakopo mo na tangata. Aua nei toi foi i kanana. Aua nei toi foi i kanana. E leanga ua inu malia siali i manuia o le atua. Na awala mai o na tangata ngā rurue. Ma tangata sa au naina le fina ngalo pa ia o le atua. Ia e te tau na toi fo i Iakopo i lona nu. E te tau na toi fo i kanana, leanga o kanana o le nu o le fola folanga. Ia ma se i avele whanau i lo lātou tofi. Ai mai se lava o i lātou nei, o le atupunga mai ai. Le nu o le atua o Israelu mo le lumana.
Ele tio se isi na ua so sola whana nā. Ia kopo malona a inga mai ala pana. Ele tio se isi. A wae le pupu. Ele whaingo fie. Se fi naunga e te ai matatala ai le mafutanga le nei. Moni ale manatu. Le manatu lea ua o whai atu e moni le lei. E leanga na toi tuli loa lava e la pana. Na toi tuli loa e la pana ma ona tangata ia kopo. Ina walato loa le mea o tupu. Peita i e le aise isi na te tō loa pe seu le finangalo pa ia o le atua. Na la pata i fo i e le li i la pana le eile ke nese tolu sfutasi fau polua sfulufaa. Ina ia auana i whalawe lave ia kopo malona wha moe moe. Ne i ai se a whaina e tupu ia tei. E leanga o lea uo i taimi o lea tua. A le toi taliu mai fo i ia kopo i kanana. Sa whea ngai fo i masetasi fi naunga tele lava. Pe a whape whea o na manu malo i le toa tā mai ma le ita tele o lo na uso. Lo na uso e sau, lale whaatalitali mai le ainga. Le ala lea na toe fo i ai a kopo i le nuu le nei po le aile nei o pe teli po pe dieli. Se i fina watu i le atua i le tatala. Se i fina watu i le atua i le mafutanga lilo, ina ia manu malo i le mea o lo popole i ai, lona mafau. Ile malea, ua lui tawina lona whātua tua. Ua matua lui tawina le whātua tua o Iakopo. Ua na whasilingia fo i lona mafau, po tūmau pēa le alofa o le atua i Taitaiina. E peo na folo mai i Taitaiina i lana miti na whai a o alu i Patanaram. Le tau i vinga le nei, le whanga tuanga le nei ao le po o whaatau ngase ai le au auna malona li. Ua le o se tau i vinga po se pi inga e pei o na tātou mata i ai i le TV. A o le whinaunga wha le mafau. O le whinaunga wha le nganga e ala i le tatalo whaatau anau. E ala i le mafuta i le tua i le mea lilo. O le mafutanga wala lata le nā male alii. O i nāe tō mai ai o na manuia mō i tātou. Ai lava ua pei le whangatuanga i a kopo male alii. O le tatalo whaatau anau ala tātou ke riso i lona tamai le whaatoanga i ketse mane. Le tatalo le nei whai mai nāfu toto ai le ali. Ona o le lumana i o na puapua ngai le sātauro ua sauni ia. Le tali tonunga le nā. Le tali tonunga le nā i le mana whasoa soani o le atua nāu ngani i ai i a kopo. Ona mawhutianga. Whai mai ana upu leali i e. O te le tu una lava oe, se i e whamanuia mai i ata. Whai mai ua le ngata ina whamanuia e le li i a kopo, i le ala i le whawhile muina, o le loto ti ngāo e sau. A ua whae e tu fo i ata ia le suafa matai. O le suafa o le Israelu, o le winga o le suafa, o le ua whinau i le li i. Mamalo ai. O le suafa le nā. O le suafa le nā o le atiu ai. Malau ilo ai. Tangata uma wa avea ma tangata o le tua po le kale sia le tua. Le ngata i le whengainga tuai. Ai whape fo i le whengainga fo. Ia manatua le au soe ma le au kerisiano. O leisi whalangina le nā o i tātou. O i tātou o le Israelu o le whengainga fau o le atua. A le mea lewe au ina si le fia le ka le sia ma le au tāpuai.
o le tangata whinau ma wai mo mea lelei, o le tangata le nāna te maua wha manuianga ma le tau i lelei e oli ma fia ai mai lele. A le ai se tau i vinga e le ai se mano. A le ai fo i le sua malie o le Taitaiina e le ai fo i se sua malie e maua i le whinau. Tele o onga, tele wha malosi tātou te maua mai le whinaunga ma le tau i vinga a Iakopo. I nisi o na whawhita ole. O nisi nei, mua. E le tau fia e le atua whita ma whainga tā o le nei lalolangi. E le anga o lo tātou wola whatasi ai ma le ti Apollo mana au. Tō tele nisi e māsani ona e pei e tō mumu ho e lea ma whapea. Ia o nge a whiua e tatalo, a whiua e alu le lotu, a whiua. Ai le ma whai au, o nge ia o mai pua ngā, e o mai a whainga tā. Lea o tau watu leo soe. E le tā whia e le atua whi tā ma whainga tā o le lalulangi. Leanga o lea tātou te ola whaatasi ai, ma sātani mana au. I le whaataoto lea i le saito ma le Taitaiina na tātou whaitau ina, i le mātai o sifuru ma le tolu. O le ata manino le nā o le nei lalolangi o lo tātou uolai. Na whaia e le atua i le amatanga i le lei, i le fia, ma le le mu. Pei tai ua pa ui fo i ai satani, i na ua tuli mai le langi, o na pa ui fo lea i le lalolangi i le nei. Ma ua vea ai o ia, ma whapongai o mea leanga umalau. Ai le whainga tā i le atua. E le ese me whainga tā i le atua, o na vele ese, ma whao matia le Taitaiina o Satan. Pei tai o le atua le au soe, o ia o le atua o le alofa tūnoa. O ia o le atua o le alofa ma le alofa muti vale. O le atua o le ami o tonu malama. O le atua e tutusa tangata uma i lona alofa ma lona angalelei. O le atua e tu ava noa ma wha pele, ma wha pale i lana whanau. Pau lava o lea i a tātou manatua. E iai le whaamasinonga o lo tau muli mai. E iai le whaamasinonga le atua. E iai la nami o tonu, e iai lo nā lofa, a iai fo i lana whaamasinonga. O lo tau muli mai mo i tātou. Nā sau noa iai Jesu, whata oto. Whai upo tolu sifuru, whai mai upo Jesu, tu uia ia tu pulua pea, se ia o i le sele. A o i ona po e sele ai. Ia o tō muai wha poto mai le Taitaiina. Ma o tō fusia e fusi e susunu ai. A le saito le lei, tō te wha putu ai i le whale saito. Ia, le unga le nā. Le wha misinonga le nā le atua. E whaia i le selenga, lau ngā luenga sa whai, lau a mio sa whai. Nā e sila mai le atua. Ai fo i leo ngā, ma le tāua o le ti ngā, ma whainga tā, ma pua ngā. Ia tātou te whawhesanga i leo la nei. Mana tua o mea nei lātou te tofo ina, le malosi o lo tātou whātou. Mea nei o pua ngā ma whainga tā. Lātou te whamalosi fo i lo tātou on sai. Ma lo tātou whaalango i le tua, ma lona mana whesoa ni mai. Moni e le tā fia e le tua pua ngā ma whainga tā. Ai mauti noa le saunia e lona mana o whesoa swani e wha mawhana whana ai tātou. Pe a tātou whatai ai ma pua ngā ma whainga tā o le ola nei. Le ngata i lea. E anga le lei ma whamanuia le atua tangata e whinau. Ma tangata e tawiwi. Tangata e ono sai ma whātua i a te ia.
Pe ia le vala wina o Iakopo. Na alu na le to tasi le tangata I o Patanarama. Ai fo I mai, ua fo I mai ma le nuu o Israelu. Ua le ma faita ulia tangata o mai. Pe ia le kalesia, ma le au tapua I le nei tai au. Fa ma lo ngā lurue. Fa fetai ta wivi. Fa ma lo fi nau mo le atua. Ma lona fina ngano. Lea ua tue lau tau tua I le atua. A lea ua tu le faila. Lea ua tu le ala. Lea ua tu le mila. Matango fie. E sele la le leo le mota. O mana tua le upo le fai ia moa. Pe o le fale ia moa e lau I ula e pou I toa. O mana tua e foi le upo le tupu na fai lana au ona. Fai mai saulo ta vita e te fai e oe me sili. Ma e manu malo pea. Whawhetai mo le solonga le lei. O le ngā luenga le atua e pei o nau tau pūnu nou. Ma ngā lulue ai nei. Lea o tu ua e le au ona mo sina malo longa se mapuae. Mai le tele o whe au sa whenga ia. Ai whawhetai. So longa manuia fi le mū le ngā luenga. Matango fia I tu uma. Ia e le tau selu atu. E le tau selu atu ia te o taulanga e le o tu ua ia tama ngā luenga. O le whatama swali sunga ia li au au. Maa le Taitaiina o le whiau. O lea o matua le tuu I lau tau o fionga te akono o li I matamaitai. Ai le ngata I lea. O le pale tua toa I le tō whawha tupu ma le tō whawha tamali. Le tō whawha le tua. Ia te o tau te pa au ma ainga ma whaluporo. Whapea foi le loa o le kalesia. No malu I le nofo a matawhale. Ma longa lulue. Ma longa lulue. Amu ia o tau. O tu sia o tau ngoa. I le tusi o le ola. E peo na moli mau I ai, Ioane. Whaalinga al tātou o li o kewisi. O le toi upu. E te tau ana toi fo I le tangata I le mea na sawai. Toi fo I le na whaia o ia matuu I le nei lalolangi e olai. Le ala le nā. Na nau ai ia kopo ia toi fo I kanana. E leanga o kanana o lo to tō ai lona whasino manga. I lona tino ma lona nganga. E pei o na sata wivi I ai. Le ala fo I lea na toi fo I ai I penieli ma peteli. Se I ave I le ali I ona whawhita auli le ola nei. A wana o le tua lava. E mawhai o nei e fo ia mea. Toi fo I peteli le maoto le tua. Se I tō mai wha manuianga. Ma se I au mai sona matu pala pala. I lana au nanga I atei. Whai mai lana au ngani. Leli I e o te le tu una lava oe. Se I e whamanuia mai I atea. E le I tali tuali maina. E le I tali tuali maina. E le atua le talo lana au na. Le ngata I na whawhile mu le loto e sau. Maona tangata. A lea o tau nuu I le ngafa o Iakopo. O lea ua tau nuu I le whanaua I a kopo. Folo folanga o le Mesia ua leva o na wawalo mai. O le a fiu mai I sauni le taulanga. Tōngi yola I nai le lalolangi atoa. A le alo lea o le tua. Le alo e tō tasi o le tua o Jesu Keriso ua fiu mai.
ua sauni le taulanga, ua maliu whalaba au I lunga o le sa tauro. Lea ua tātou sauni, e whamanatu I le nei tai ao, I le Sacramento o le whamanatunga. Ua toe tū manu malo mai le tunga mau ma le oti, ua whiwa I le langi, o ai e salamomoni, o ai e whātua tua ato toa I le maliu o Keriso, o ia le nā, e tau nuu iai le upu le apostolo Paulo, e pei ona tusi atu ai le kalesia I Filipi, me tau poe tolu fai upu e luas fulu fai mai Paulo, aolo tātou nu moni o I le langi lea, o lo whātalitali mai ai I tātou, e le whaola o le ali ia o Keriso. Amen. O le a tātou toi vi ia le atua o le pese e se lau fits fulu manavalu, se lau fits fulu valu pese.
le au soe, le kalesia pa ia le tua, whālata mai ai le lao ai pa ia lo tātou wali o Yesu Keriso. Ina ia tātou au ai whātasi i le whāmanatuina o lona tino na whāmomomoina, ma lona toto na whāmalingina. Ina ia whaolaina ma whamangaloina i tātou, o i tātou lava o tangata angasana. E oina o tanumia i le tuunga mau ma le oti, pa o toi soifua manu malo mai o ia. O le ala fo i lea tātou te manu malo, whātasi ai mai ia i le ola e whāmawama. Whālata mai le nganga salamo moni, o le nganga o le whātua, o le nganga o le tua e whesoa suanina lo tātou vai. Mai e whāpa ia i nai i tātou, a whengai ma le nei sauninga pa ia. Whai mai neisi o saunua ngā Keriso, o lana wala au wa lofa ia i tātou. O outou uma o e tinga ina ma mawhatia i awenga, i outou o mai i a tea. O a ufo i e malo lo ai outou. I outou wamo ina la wamo, o lau awenga fo i e mamai. Ai whemei upo lea wapostolo whātatau le nei sauni. O lea lava pō na whālata i nai lo tātou wali o Yesu. Na ia tango ai le areto, ua whawhetai o na tofia i lea mawhai atu. I nā tango ia i nā ai, o lo tino le nei wa tofia i whai masui o to. I auto whaia le nei mea, ma whamana tunga i ata. Ua whape fo i le ipu, ina ua umona lātou whinu. Ina ua umona lātou ai u whetala i atu o ia. O le ipu le nei o le whengai ngā fau lea i lo toto. I autou whaia le nei mea ma whamana tunga i ata. I aso uma tau te whinu ai. Wa o aso uma tau te ai le nei a reto ma whinu i le nei ipu. Tau te whai loa atu ai le maliu o le li. Se i a whio mai o ia. Whai mai Samoa mua le tatalo whawhetai. Me lea tātou wifo ma tatalo i lea tua. Lea tuai, mātou te vivi i atu i a te oe. Mātou te whane ne eina lo swafa ma manu. O wā oe o lo mātou wa tua moni e tō tas. O lea tua e sili o nā lofa ia i mātou. Whawhetai lea tua, o wā ina ua pa le ulua i tangata na e whaia. E te le i tu la fwa i pe tu au noa i atei. Wa e fina ngalo mali e a wina mai lo walo pele o Keriso. Ina ia sauni se taulanga e tongi ola i nai le tangata. Ma ia toe whafo i atu i le mafutanga pa ia ma lau fia. Keriso e whawhetai i lo walofa i a i mātou tangata angsala. O lea ua tuo mamalu whaalea tua i le langi. A ua e fio mai, ua e soifua, pe i lava se tangata whātau waa i le nei lalo langi. Ua o lava i na sasa ina oe,
ua whapua ngā tia lau o whio. Ua o lava ina whasa tauro oe, ua tanu mia peitai ua e toi soifua manu malo. Me lea mātou te vivi ai, ma whawhetaia lau o whio. Ona o loua lofa ia i mātou. Ua le ngata i lea, ua e poloa e ina fo i le uruai i apostolo, o le uruai i kalesia, ina ia lātou whaia le nei sauninga, e whai ma whamanatunga o loua lofa, o le areto o lo tino lea, ma le waina o lo toto lea, ina ia mātou ai yaso umalava, ma whinu yaso umalava, ma manatua ai pēa loua lofa, ma loua ngale lei ia i mātou. O lea mātou sauni e talia le areto ma le waina. Ia e alofa whapa ia i mātou. Whamanuia i mātou, ma ia mātou wa ai le whātua tua moni, ma le talitonu moni, o mea ai ia o lo mātou wola wha le whātua tua. O le ola wha le nganga, e ma whai ai, o na whama mai nā mātou wang sala. Ma sawa tuai i le manuia ma le ola e whāwau. E pei lava o na e whina ngalo i ai. O la mātou tu tālo lea, e ala i lo lava suafa ke riso le whaola. Amen. A maua le areto, ka ofise i tātou ai whatas. Ia, o atuia i manuia.
Si tia Iesu le areto I luma o lona au so, ua uma le whawhetai, ona tofi lea, ua whetala I atu, I nā tango ia, I nā ai, o lo tino le nei wa tofi e whai masui o tō. Mai o tō whaia le nei mea, ma whamana tunga I ata. Le kālesia, tau ma mawhaia se I whamanatu, le tino le li. Tā hofi leipu se tātou wheinu whātasi pe a taunu atu. Ia, o tuia manuia.
ua whapea fo I leipu, ina o umona lato ai, si tia Yesu, leipu I luma o lona au so ma ua whetala I atu ia I lato. O leipu le nei o le whenga inga fau lea I lo toto. Ia o tau whaia le nei mea ma whamana tunga I ata. Ia so malawa tau te whinu ai. Le kalesia, tā ma mawhaia I leipu o le whenga inga fau. Yesu o lea ua mātou whātau nu lo whina ngalo. E pei ona e polo I ai I le ulua I e kalesia. Wa e whātonu I nai fo I lea ua apostolo. Ia lātou whātau nu ina le nei sauninga. Ia vea pea māla mātou te mana tu ai. Lo tino na whamo momo ina I le sata ho. Ma lo toto na whamalingi ina mo I mātou. Leli ie. Tau tino atu I mātou o tangata vai ma le le atotoa. E tele pea ina ngalo ia I mātou o na whawhetaia ma whamanatu. I lo tino ma lo toto pe a mātou wa ai ma whinu. De me lea mātou te mō mi ai lo nganga pa ia. Na ia whesoa soni mai ia I mātou. Ia tau toa lua ina lo mātou vai. Wha malosi la mātou mōli mau ia te oe. Ma ia mawhai o na mātou ta watu I le lalolangi. O I mātou o tangata o lo ainga. O mātou ai lo tino ma whinu I lo toto. O le whaelonga leo lo whaolaina o I mātou. O le whaelonga foi o le ofo I nātu. O mātou wola mo oe ma lo whinangalo pa ia. Tau sia lau kalesia ma lau whanau. Le nei malanga ma le nei masina whale whamana tunga. Iai pēr le ti apolo e whawhesala vei I mātou. A mātou whenga iai ma mātou whiau. Taitaiatu lau whanau ma I mātou uma. Te ia mātou wau lia fo I male manuia le nā masina fo. Te ia mātou wau mai e toi whinu ma ai. Sanga wha manatu atili, loa lofa mo I mātou. O le tutalo lea, e ala ia Yesu ke riso lo mātou wali I ma le whaola. Amen. Se tātou pese ma vi, pese se lau luas fulu ma le tolu. Ia, tūlai mai si au mai tātou.
au le whai o le tātou tāpua inga le nei tai au. Mo le atu le ngā whawhitai. I lau tua whamata wha, mai se o le po iele o whai pese. Ta māma tina o lo whengai mala ngā luenga, whawhitai. Sao ni ele lei o vi inga o le atua. O ala tātou tāpua inga i le nei tai au. Whamalo ngā lulue. Whawhitai le o le sai. Ono mato o vai pese tumu i tamaiti. Pei e whaalawa i ka maiki le mako mei. Nga ele lei o tau whawhetai o lea a ke vai atu e. O le au mātutua le whengai mawi inga o le atua. E o ngisi fwoi kaimi a pe pese ka maiki o ko o ai pese wha ka maiki. Ia e whawhetai, mā lo ngā lue. Tai le on sai le ngā lue ngā le atua. Ia whawhetai fwoi mo awa noa, mā whetai manisio. Ta māma tina mātutua o le no nei, lau tō kālesia. Tā tō e peo leo fōre nai, pipi i atia e mamawala. Ngā kako whelaka ia e alualta kanga ia e ronga pa usisi maanga whea o le vai aso ma. Mō nā lai whai, e whawhetai. Mā lo ngā lulue, whawhetai. Ke mau kua lau lau nganga muli no soe. Ele wha, ele wala au wha alo lau tō whawhea ngai ngā soe ai. Whaile tātou sauni ngā whamana tunga fo i le si. Polo tau sanga ente ne. O te sau o sauni lau tō ngā luenga, le whale o ngā luenga. Ia leo ka sau ngeu ki roa kum kwa maanga ia. Mā no, tai ngā lue. Ngā lo le on sai ma le tau tua i le tua. Ia manuia tele le nei vai aso. Ia le iwi au ma ngā luenga o le awhenga iai. Maise o le tau tuaina o le kālesia. Sa alusia fo ia. Mawai lau tō whawhengainga se mālo longa fia. Ia, ma se mapuane i whiau le nei vai tau. Ia, tō e whawhoi sialo la mālosi. Ia, fwoi mai tō e whaau au lau tō ngā luenga. Whitai vi ia le atua, mea o malawa. Manui au tō lusunga i li awa. Lo whengai mala ngā luenga, meise o tō whulitua. Ia, whapea fwoi lau tō whionga i ti a kono. Ia, male malu. O le lave o le kālesia i ona tūlanga whalupe, mai se le nofa ma tā whale, ia whapea fwoi nai a inga, lo soa ni mai. Ia, manuia le nei aso i ona i tūlanga tutoe, o le au whai uli te tālo. Le atu ai ua umala mātou wheau, ua mautua tu fwoi lumala mātou tāpua inga, ua mātou tautala fwoi ma whaalongo i lo whetalai mai, e ala i le whātau waa o le tangata. Au mātou te tālo, ina ia o ina i mātou. Le ola tawivi ma le ola o na sai. Ai mai se i le whenga iai ma whita ma whainga tā. O le o langa i le nei vai tau. Ia e lofa tau sia lau whanau ma lau nuu i le nei vai aso. Ia lau whiau ma ngā luenga. Ia mai se foi wa onga nai whanau. Anga le lei nai ta māma ti nā mātutua o le nu. Reo lo whaia le whaiva o le tatalo ma le tāpuai. Maota malawa i le aso ma le aso. Ia, tuli loa ina pēr lau o ona ma le whaletua. E la mātou tatalo, le mālo longa o whenga iai. Toi fwoi mai se aso. Mātou whailoa i le fia ma le file mū. Ia, tu mau mai e o mātou lunga. Le manuia tele o oe le atua le tamā. Le alofa sili ese ma le file mua o Iesu Keriso o lo walo lo mātou whaola. Ia mātou maua pēr le mawhitanga whai pēr ma lo nganga pa ia. Nei se i o i le whawavau lava. Amen.